Sikola met sikola met do goaku jala dada so goaku begei a ido sitongna. Poso do peau jala dang patut do peau sikola tinggi manang sikola tukang tutuga tagbay nau musetusi molo diugupi debata. Masailas do goaku mok sikola ganupari. Disi tagsunggulau manogona dinama kuling giring-giringi pa boa torang hari pito huingot do namok sikolai. Jala rikot goaku hehe lau tutogu mok hobas nian. Alai say jumolo mau mok tangiang tutuhaku. Tikos do au jogot mangalopit tangaku jala papipit mataku. Tangiang na huguron hami na bugaon di poksikolan hua tau jojotat imaon. Namodo mau nabogin nuaing taksunggul do gramuti au Tuhan ay huhaposiho. Dungi hubalun malageku jala mamitog mijog mau mok suap tu pasuk ay nungai haso malaku situtu dung sikola au. Jala hubuan hut poting dua asa unang malo jauh da inang mok tuaik. Los pacupang doau dohok si Karel dohok si Peter dongaku mok sikolai. Jala gap mulak kami sian paridiani tuhu tanami. Higa ngol-ngol kan aku jot-jot mai mahon hama masak nidahan. Ay naing sanga huula hulauku na pinasa ni guguku tuau. Ay say mok sogin-sogin do hami anak sikola patut sude na patut gade jala dirian dina masuk akadongan anak sikolai. Asa di sisidong hami mangan jala dung mok tangiang damang pitok bohan mau lau mok sikola. Dango lau liliana ni manang aha di tonga dalan pa bering-bering na masa disi ay huingot do ulau nasahat tuau.